Arkadaşlar selamlar. Wall Street hafta sonu piyasa analizi ve değerlendirme videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine önce gündemi değerlendirip sonrasında grafiklerimize bakacağız. Ancak bugün çok sorulan hisselerimize bir tane hisse eklendi. O da Upstart. Uber'i çok sorulan hisselerden çıkarıp Upstart'ı ekledim. Onun da grafiğini az sonra gösteriyor olacağım. Aynı zamanda çok önemli hisselerin grafiklerinde de önemli değişiklikler var. Onların da hepsine göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Geçtiğimiz hafta ne oldu? Geçtiğimiz hafta veri anlamında aslında çok hareketli bir hafta değildi. Bizi daha çok ilgilendiren verilerin başında Perşembe günü gelen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vardı. Bu da beklentinin üstünde geldi. Yani işsizliğin artışıyla ilgili önemli bir veriydi. Bu da Eylül ayına ilişkin faiz indirimlerini artık iyice güçlendirdi. Hatta dün okuduğum haberlerde 2025 yılı içerisinde kalan sürede 3 faiz indirimi bile yapılabileceği konuşulur duruma geldi. Bir güzel haber de dün Nvidia ile ilgili geldi. Amerika Birleşik Devletleri Nvidia'ya Çin'e çip ihracatı için lisans verdi. Yani artık Çin'e satışta izin çıktı Nvidia'ya. Özellikle H20 çipleriyle ilgili biliyorsunuz bir önceki bilançosunda karşılık ayırmıştı. Bunları exclude etmişlerdi. Artık bundan sonraki bilançolarında H20 satışlarını da Çin'e satışlarını da görüyor olacağız bu haberle birlikte. Peki gelecek hafta bizi neler bekliyor? Hemen ona bakalım. Önümüzdeki hafta veri açısından çok yoğun. Özellikle Salı günü 15.30'da Türkiye saatiyle çekirdek tüketici fiyat endeksi gelecek. Yani TÜFE verilerini alıyor olacağız Salı günü. Çarşamba günü Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları. Perşembe günü yine önemli veriler olacak. 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve üfe verisi gelecek. Cuma günü de çekirdek perakende satışlarla perakende satışları karşılıyor olacağız. Önümüzdeki haftanın bilançolarına bakacak olursak büyük şirket bilançoları genelde önümüzdeki hafta yok. Daha çok büyüme ve pre-revenue şirketlerin bilançolarını karşılıyor olacağız. Çok hızlıca bakacak olursak pazartesi günü kapanış sonrasında Big Bear, Oklo, AST, Space Mobile, Archer'ın bilançoları gelecek. Salı günü açılış öncesinde Circle, Pony AI, kapanış sonrasında da CoreWeave'ın bilançosu gelecek. Çarşamba günü Cisco, D-Local, Perşembe günü Applied Materials, Cooler ve Cuma günü de Flowers bilançolarını karşılıyor olacağız. Evet, hemen grafiklerimize artık geçelim. Evet, Nasdaq 100 grafiğini çok uzun süredir birlikte takip ediyoruz aslında. Şurada düzeltme sinyalini alıp bir miktar nakite geçmiştim. Onu tweet'te atmıştım biliyorsunuz. Sonrasında Meta ve Microsoft'un iyi yayınlanan bilançolarından dolayı düşüş aslında bir gün gecikti. Burada güzel bir yükseliş yaptı bilançolar nedeniyle. Ama sonraki gün ciddi anlamda yaklaşık %1,5'luk bir düzeltme yaşadık. Sonrasındaki günde %2'ye yakın düzeltme devam etti. Biz bir sonraki gün %2'lik yükseltmeyle artık dedik ki burada düzeltme bitmiş olabilir. Önemli bir yerde kapattı. Bir önceki mumu tamamen yuttu. Artık nakit oranımızı düşürüp biraz daha pozisyonlanmaya başlayabiliriz demiştik. Nitekim ondan sonrasında da tekrar bu mumun altına gelmeyecek şekilde bir önceki zirvenin üstünde kapanışı Cuma günü yaptık. Evet, şimdi takip edeceğimiz noktalar şurada mum attığı yer, mumun iğne attığı yer var. 23.711 civarı. Burayı takip ediyor olacağız. Buranın üstündeki kapanışlar yine daha iyi olacaktır. Ama benim için önemli olan şu bölgenin üstündeki kapanışlardı. İğneler çünkü gövdelerden daha zayıf değerlendirilebilir bu konuda. Eğer 23.711 üstünde de kapanış yaparsak şurada tepeleri birleştirdiğimizde gelen bir direnç bölgesi var. O da yaklaşık şuralar desek 24.000-24.100 civarı. Buralarda da bir dirençle karşılaşabiliriz. Artık oranın da üstünde kırılımlarda yolumuz yine 25.900'e çıkıyor gibi görünüyor. S&P 500'e geçelim. S&P 500 Nasdaq kadar kuvvetli değildi. Önceki zirvesinin üstünde kapanış yapamadı Cuma günü ama yine %1'e yakın %0.81'lik bir yükselişle günü kapattı. Bu hafta bu bölgenin üstünde kapanışı S&P 500'de de takip ediyor olacağız. Russell'a geçelim. Russell'da da 50 günlük ortalamadan bir tepki aldık. Şurada bir konsolidasyon sürecimiz oldu demiştik önceki videoda. Evet, burada devam ediyor. Faiz indirimleri ihtimalleri de kuvvetlendikçe Russell endeksi de daha hızlı toparlayacaktır. Çünkü small cap hisselerden oluşuyor ve faizin artış ve
düşüşüne çok duyarlı hisseler biliyorsunuz. O nedenle Russell hissesinde de Russell endeksinde de yukarı 2324 direnci, onarın da üstünde 2446 ve 2471 dirençleri ne doğru bir yolculuk olabilir. Aşağıda 50 günlük ortalama ve 200 günlük ortalaması çok önemli destekleri. Evet, VIX'e geçelim. Endeksler tabii çok iyi olduğu için VIX tekrar düşüş eğilimine girdi. Aslında alım bölgelerine de tekrar yaklaştı diyebiliriz. Yani kademeli alacak olanlar için burası değil ama yine 14 dolar civarı. Aşağıda yine 13.80'ler civarı ve 12.70'lere kadar bir düşüş olabilir. Endekslerin gidişatını ben iyi görüyorum. Haberler de iyi. Faiz indirimi ihtimalleri de kuvvetlendiği için ben 14.74 desteğinden bu sefer bir alım yapmayacağım gibi duruyor. Belki biraz daha aşağı gelmesini bekleyebilirim şu bölgelere. 13.70-13.80'lere de başlayabilirim alıma. Ama bu bölgede şu anda herhangi ekstra bir gelişme olmazsa bir alım şu anda yapmayacağım. Hemen Max 7 hisselerimize geçelim. Nvidia ile başlayalım. Nvidia'da biliyorsunuz şu yükselen kanalı çok güzel takip ettik. Düzeltmede bile bu kanalı korudu. Herhangi bir aşağıya da kapanış yapmadı. Şu anda bir önceki zirvesinin de artık hemen orada Cuma günü kapanışı yapmış. Nvidia için önemli seviyemiz 183.30 dolar. 183.30 dolar üstündeki günlük kapanışlarda 1618 Fibonacci noktası olan 194 dolar civarına gelmesini bekleriz. Pozisyonu olanlar için yükselen trendin takibi sadece bence yeterli. Yükselen trend ne zaman aşağı kırılır, günlük kapanış yaparsa orada artık kar stoplarımız çalışabilir. Hemen Meta'ya geçelim. Meta benim de biliyorsunuz pozisyon aldığım bir hisse. Geçtiğimiz hafta yanlış hatırlamıyorsam pozisyon almıştım. Bilanço ile birlikte gap'li bir açılış yaptı. Önceki zirvesinin üstünde de şu bölgede bir konsolide olma çabasında. Şurada bir sıkışma mevcut. Bu sıkışmanın yönü önemli. Eğer yukarı kıracaksa öncelikle 786 dolar, 785 dolar civarına bir yükseliş yapacaktır. Oranın da üstünde kırılışlar geldiğinde artık yukarıdaki Fibonacci noktası olan 1618'deki 900 dolar civarına gelmesini beklerim. Aşağıdaki desteklerimiz neler? Önceki zirvesi olan 740-741 dolar civarı, daha da aşağıda 50 günlük ortalaması 712 dolarda. Microsoft'a geçiyoruz. Microsoft'ta kanalı takip ediyoruz. Hala bilanço ile birlikte kanalı gap'li yukarı kırmıştı ama sonrasında düzeltme ile birlikte biliyorsunuz Microsoft'ta sert bir satış yiyip tekrar kanala geri döndü. Burada kanalın tam desteğinde bir kapanış gelmiş Cuma günü. Ancak pazartesi günü Nvidia haberleri vesaire endeks fena açılmayacaktır. Bu kanaldan tekrar bir tepki alması olası. Ancak her zaman daha önceki videolarda da söylediğim gibi Microsoft özelinde bu kanal aşağı kırıp günlük kapanış yaptığında bence kar stopu çalışabilir. Bir miktar kar alınabilir ya da Microsoft tabii ki de güçlü bir şirket, devam edecektir. Ancak teknik anlamda burası artık kar stopu noktanız olabilir. Apple'a geçiyoruz. Öncelikle Apple yatırımcılarının gözü aydın diyebiliriz. Çünkü şuradaki büyük düşeni kırdı. 200 günlük ortalamanın üstünde güzel, güçlü bir kapanış yaptı. Hacim artışını da görüyorsunuz son dönemdeki. Artık 200 günlük ortalama burada stop olacak şekilde Apple pozisyonları yukarı doğru taşınabilir kanaatindeyim. Ama 200 günlük ortalamanın altı stop önemli. Yukarıdaki ilk direnci Apple'ın 237 dolar. Eğer oranın da üstüne atarsa sıralı dirençlerimiz 247 ve 260 dolar olarak görünüyor. Aşağıdaki önemli desteğimiz dediğim gibi 200 günlük ortalama 221'de ve onun da aşağısında şu konsolidasyon bölgesinin direnci olan 213-214 dolarlar. Evet, Google'a geçiyoruz. Google'da sessiz sedasız güzel, son dönemde özellikle güzel yükselen Max 7 şirketlerinden biri oldu. Ve buradaki önemli direnci 201.61 dolara geldi. Buranın da üstünde eski zirvesi olan 207 doları zorlayacaktır. Artık ondan sonra zirve üstündeki kapanışlar dikkate alınarak trendi yukarı sürmeye devam edebilir pozisyonu olanlar ya da yeni pozisyon almak isteyenler. Tabii ki stoplu olacak şekilde. Aşağıdaki destekleri ise 191 dolar ve 181 dolar civarında ama ilk desteği 191 dolarda. Burası da önemli. Hemen Amazon'a geçiyoruz.
Amazon bilanço ile birlikte gap'li bir düşüş yaşamıştı biliyorsunuz. 50 günlük ortalamanın altına atmıştı. 200 günlük ortalamadan da daha sonrasında tepki alıp tekrar 50 günlük ortalamanın üstünde kapanışlar almaya başladı. Ancak şuradaki 223 dolar civarı önemli bir direnci şu anda. Buranın üstündeki kapanışlarda artık bu bırakmış olduğu gap'i tekrar almaya gidebilir. Yani 231 dolarlara tekrar çıkmak isteyebilir. Oranın da üstünde kapanışlar 242 dolara götürecektir. Evet, Tesla yatırımcılarının da gözü aydın diyebilir miyiz? Elon Musk'a ne kadar güvenmesem de teknik anlamda şu anda diyebiliriz. Çünkü artık düşeni kırıp üstünde kapanış yaptı. Şu bölge önemli bir bölge diyordum. Hem 200 günlük hem 50 günlük ortalama direnç, güçlü bir direnç. Aynı bölgede diyordum. Onun da üzerinde kapanışı yaptı Cuma günü. Artık bu bölgenin tekrar yani 318-317 dolarların altına atmadan yukarı devam etmesi önemli. Düşeni kırdı. Artık pozisyonlar yukarı olarak takip edilebilir stoplu olarak. İlk direncimiz burada 356-357 dolarlarda. Daha sonraki önemli direnci ise 365 dolar. Hemen çok sorulan hisselere başlayalım Palantir ile birlikte. Yani gerçekten çok güçlü bir senet. Yani görüyorsunuz yükselişi inanılmaz. Yükselen kanalı bile yukarı çok ivmeli kırdı. Tabi bunda bilançosu da çok iyi bilanço geldi. Etkili oldu. Şu anda yükselişine devam ediyor. En başından beri de söylüyorum. 220 civarında bir Fibonacci direnci var. Buraya doğru eğer endeks bir düzeltme yapmazsa gidecek gibi duruyor. Tabii ki stoplu olarak takip etmekte fayda var. Yani buradan bir pozisyon açabilir miyim Palantir'e? Yani açamam ben şahsen buradan bir pozisyon. Belki düzeltme yapar da bu kanalın direncini destek yapmaya çalışır. Buraya teyit anlamına gelmeye çalışırsa olabilir. Ancak 221 dolara kadar pozisyonu olanlar bence stop olmadan stop noktasının altına düşmezse pozisyon takibi yapabilirler Palantir'de. Hemen AMD'ye geçelim. Yükselen kanalı yukarı kırmıştı biliyorsunuz. Burada önemli bir direnç bölgesinden bahsetmiştim. Oradan geri döndü. Tabi bilanço da bunda etkili oldu. Data Center'daki büyümenin yavaş kalması AMD'de beğenilmedi Wall Street tarafından. O nedenle kanalın içine tekrar atmıştı. Ancak Cuma günü kanalında direncine çok yakın bir noktada tekrar kapanış yaptı. Şurada da aslında şu şekilde bir sıkışmada yapmış görüntüsünde. Onu da hemen çizmiş olalım. Şu sıkışmayı da yukarı kırarsa burada 184-185 bölgesi yine önemli direnç. Artık oranın üstünde kapanışlar ister AMD yukarı gitmek için. Önemli bir bölgede AMD. 185 üstü kapanışlar yukarı. 170 dolar civarı diyelim kabaca. Kapanışlarda aşağı trend yaratacak şekilde takip edilmeli. Evet, Nibis'te artık grafiğimiz değişti. Buradaki fincan kulp grafiğini artık daha geniş resimden bakabileceğimiz için şu bölgedeki konsolidasyonu kırdık. Bunu göstermek istedim. Bu formasyonun da hedefi buradaki uzunluk kadar kırdığı yerin üstünde gider. O da yaklaşık 93 doları gösteriyor. Nibis'teki benim yeni teknik hedefim. Tabi burada bilanço çok güçlü geldi. Bilanço ile birlikte iyi bir yükseliş sağladı. Gap bıraktı. Bu gap'i kapatmak isteyebilir mi? Her gap kapanmayabilir. Ancak bu gap'i de kapatmak isterse ben bu hissede yatırımcıyım biliyorsunuz. Buralardan kesinlikle ve kesinlikle alım yaparım. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı da mutlaka ve mutlaka yapın. Yani ben kesin konuşuyorum diye bu kesin olacak anlamı içermesin. CoreView'a geçelim. CoreView'da çok uzun zamandır uyarıyordum. Şu çizgi, şu direnç üstünde kapanış almadıkça pozisyon açılmamalı diye. Evet, bu kapanış Perşembe günü geldi ve onun üstüne %7'lik bir burada kapanışta hemen pozisyon almış olsaydınız Cuma günü %7 prim yapmış olacaktı portföyünüzde CoreView. Yine aslında doğru bir strateji izlediğimizi burada da görebilirsiniz. Peki şimdi burada stop ve hedef noktaları ne olabilir diye soracak olursanız CoreView için stop tabi burada aldığınızı düşünüyorum artık. Yani kapanışımız kaç gösteriyor? 121 dolar. Stopu buranın 101.70 dolar civarı. Yukarıda direnç ve hedefler olarak bakarsak ilk önce 50 günlük ortalaması 139 dolarda bir direnci var. Ama buradaki asıl
Hedefi de 165-166 dolarlar olacaktır. CoreWeave'in bu hafta bilançosu var. Bilançoyla ilgili sert hareketler de olabilir. Biliyorsunuz bu bilanço dönemi biraz farklı geçiyor. Çok enteresan tepkiler görebiliyoruz hisse senetlerinde. Bilanço açıklandığı gibi %10 artı %-20'ye düşenler, aynı senette bu hareketi yapanlar. Bilanço döneminde biraz dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Hemen HUD'a geçelim. HUD'da da buradaki yükselen trendi korudu. Düzeltmede burada tutundu demiştik. Aşağıya epey bir sarkmasına rağmen biliyorsunuz günlük kapanışlar benim için önemlidir. Gün içi pazarlıkları dikkate almam. Burada da çok güzel bir örneğini gördük. Yani burada stop olsaydınız artık buradaki yükselişi kaçırmış olacaktınız. Burada sizi yani tabiri caizse silkelemiş olacaklardı. O nedenle kapanışı dikkate alarak buradaki HUD pozisyonunda aslında trend devam etti. Önceki zirvesinde üstünde kapanış almış. 127 dolar biliyorsunuz benim bir sonraki hedef ve direncimdi. Oraya doğru yoluna devam ediyor. Yükselen trend aşağı kırılıp günlük kapanış almadıkça kar al yapmaya gerek yok. Trendi sürmeye devam edilebilir. Hemen SOFA'ya geçelim. SOFA'da da hem bilanço hem üstüne gelen haberlerle birlikte çok ciddi bir volatilite yaşanmıştı burada biliyorsunuz. Ama şuradaki konsolidasyon bölgesine geri döndü. Ve Cuma günü de tam dirençte aslında kapattı diyebiliriz. Yine 22.20 dolar üzerindeki kapanışlarda 24-24.50 dolar civarına SOFA'da bir hareket buradan tekrar gözlemlenebilir. Eğer bu direnci kıramazsa geri döneceği noktada aşağıdaki ilk desteği 20.40 dolarlar civarı. Evet, Uber yerine çok sorulan hisseleri Upstart'ı aldım. Hem kendi pozisyonum da var hem de faiz indirimiyle ilgili süreçte Upstart epey bakacağımız hisse senetlerinden biri olacak aslında. Bilanço ile ilgili daha doğrusu bilançosu fena da değildi ancak bilanço sonrasında earnings call'da yapılan açıklamalara göre şirketin fonlamasının nasıl olacağı ile ilgili belirsizlik o gün %20'ye yakın %18.74 zararla kapatmış. Kayba neden oldu. Ben de 71 civarlarında bir ortalamayla şu anda pozisyondayım. 50 günlük ortalama şu anda destek oluyor. Burada görüyorsunuz, biraz daha yaklaştıralım. 50 günlük ortalama burada destek olmuş durumda. Eğer 50 günlük ortalamanın altında kapanışlar alırsa şuradaki yükselen desteğine bakmak gerekir. O da 62-63 dolarlar civarı görünüyor. Hatta 63-64 dolarlar civarı zamansallıktan biraz yukarı gelmiş. Yani burada en önemli destek aslında hemen orada da 200 günlük ortalaması var. 200 günlük ortalama 61.43 şu an için. Upstart için bence en önemli desteklerden birisi. Bu bölgeye gelirse bir parça daha alım yapmayı düşünebilirim. Buradan yukarı devam ederse de son yapmış olduğum eklemeyi belki uygun bir yerden verip maliyet düşürme yoluna gidebilirim. HIMS'e geçelim. Evet. HIMS'te de bilanço hareketliliği, haberler vesaire ciddi anlamda hissenin grafiği üstünde, fiyatlar üstünde bir volatilite yarattı. Ve şuradaki yükselen desteğinde de Cuma günü kapattı. Bu bölge çok önemli. Hem yatay destek hem yükselen destek aynı bölgeden geçiyor. Yani artık 52 dolar üstündeki kapanışlar HIMS için önemli. Zaten üstünde de 53.67'de 50 günlük ortalaması var. HIMS'in yükselişine devam edebilmesi için 54 dolar ve üstündeki kapanışlara acil ihtiyacı var görünüyor. Yoksa aşağıda 100 günlük ortalama 46 dolar civarı ve aşağıdaki yatay desteği 45 dolar civarına kadar bir geri çekilme yaşayabilir. United Health'e geçelim. Bunu her hafta veriyoruz. Muhtemelen ya bir sonrakinde ya daha da sonraki piyasa analizi değerlendirme videomda artık United Health'e de şey vermeyeceğim. Herhangi bir değerlendirme vermeyeceğim. Çünkü sürekli düşüyor görüyorsunuz. Birçok kişi de maalesef burada pozisyon aldı şu bölgelerde. İçeride de kaldı. Ancak artık benim de ilgimi çekmiyor. Son olarak şunu söylemiş olayım tekrar ve tekrar. United Health'te 50 günlük ortalamanın üstünde günlük kapanışlar, bir günde yetmez bence. En az 2-3 gün kapanış görmekte fayda var. Görmedikçe long pozisyon almamakta fayda var. Eğer 50 günlük ortalama üstünde birkaç gün kapanış gelir ve pozisyon alırsanız da
Yine 50 günlük ortalamanın altındaki kapanışlar stop olacak şekilde takip etmenizde fayda var. Bunu önemli bir not olarak United Health'e tekrar söylemiş olayım. Çünkü bundan sonraki bültenlerde muhtemelen United Health'e yer vermeyeceğim. Yerine başka bir hisse senedi alacağım. CrowdStrike'a geçelim. Buradaki yükselen trendin kırılımında uyarımızı yapmıştık. Yani şuradan ne kadarlık bir düşüş geldi? %13,5'a yakın bir düşüş gelmiş. Ve dedik ki CoreView'daki gibi bu düşen trend yukarı kırılmadıkça pozisyon almamakta fayda var. Hafta ortası analizinde de şurada bir yerdeydi sanırım. Bu bölgedeydi. Ve ne demiştik? Aşağıda 100 günlük ortalama, hatta buradaki 421.87 Fibonacci seviyesine kadar geri çekilebilir demiştik ki oraya da gelmiş. Şu anda buranın altındaki kapanışlar da 200 günlük ortalama olan 400 dolara geri çekilmesine sebep olabilir CrowdStrike'ın. Ancak buradan bir tepki gelecekse ilk direnci 437 dolar 100 günlük ortalaması ve buradaki yükselen trend direnci olacaktır. Evet, Oscar bilanço sonrasında bir toparlama yaşadı. Burada kısa da şurada bir ikili dip gibi şöyle bir formasyon yapmaya çalışıyor. Burada Oscar'la ilgili 15.92 yani 16 dolar diyebiliriz. 16 dolar önemli bir seviye. Bu 16 doların üstündeki kapanışlarda Oscar tekrar yukarı ivmelenme yapabilir. Bu bölge önemli demiştik. 100 günlük, 200 günlük ve 50 günlük ortalamalar birbirine çok yakın, önemli bir direnç sağlayacaktır demiştik. 100 ve 200 günlük ortalamanın üstünde kapanışlar aldı artık Oscar. Yukarıda bir tek 50 günlük ortalaması kaldı. O da zaten benim bahsettiğim 16 dolar, 15.92 dolar bölgesine çok yakın. Artık 16 dolar üstündeki kapanışlar Oscar'ı biraz daha rahatlatır diyebiliriz. Eğer kapanış yapamazsa tekrar aşağı doğru bu bölgede konsolide olmaya devam edecektir. Limonade'e geçelim. Daha önceden de bahsetmiştik. Şurada bir obo yapıyor galiba demiştik. Aşağıda kırmıştı. Tam teyit aldı gibi düşündürmüştü bizi ama bilançoyla ciddi anlamda o gün %30'a yakın, evet %30'a yakın bir yükseliş sağlamıştı. Sonrasında da bu yükselişine devam etti ve buradaki önemli direnci olan 47 dolar üzerinde burada şu anda bir konsolidasyon sürecine girmiş gibi görünüyor. Burada da belki bir bayrak yapıp tekrar yukarı deneyecek. Tabii ki bunu bilemeyiz. O yüzden şu anda 47 dolar altında kapanışlar stop olacak şekilde Lemonade pozisyonları takip edilebilir. Yukarıdaki en önemli direnci de bir önceki zirvesi olan 53.85 dolar civarı. Hemen İren'e geçelim. İren'de yükselişten sonra yine önceki zirvesi olan 16 dolar üzerinde bir konsolidasyon bölgesi oluşturdu. Burada hareketler yapmaya devam ediyor. Direnç noktasına gelmiş yine. Buradan aşağıya tekrar 15.92'ye mi inecek ya da artık buranın üstünde kapanışlar yapıp tekrar 22 dolar 23 dolar seviyesine bir atak mı yapacak? Onu takip etmekte fayda var. Burada da günlük kapanış 19 dolar üstündeki günlük kapanışlar önemli. Hemen Rocket Lab'a geçelim. Geçtiğimiz hafta Rocket Lab'da bilanço açıkladı. Bilanço gününde yine çok volatil hareketler yaptı. Önce yaklaşık %12 civarı yükseldi. Sonrasında düştü. Derken tam bu sıkışmanın direncinde günü kapattı. Önümüzdeki hafta Rocket Lab hareketi için önemli bir hareket olacak. Buradan teyit alıp tekrar yukarı çıkacak mı? Yoksa tekrar buraya dönüp burada konsolide olmaya devam edecek ya da aşağıya 50 günlük ortalamaya kadar sarkacak mı? Bunu takip etmek gerekiyor. AST Space Mobile'e geçelim. AST Space Mobile'da da şu bayrak kırılımını takip etmiştik biliyorsunuz. Sonrasında burada da kar stopu çalışmıştı. Şurada. Sonrasında düşüş devam etti. 50 günlük ortalamaya kadar da neredeyse geldi diyebiliriz. 50 günlük ortalama 45.45 dolar. 50 günlük ortalamanın altına da eğer atarsa burada 42.44 dolar ASTS için çok önemli bir seviye. Çünkü burası en yüksek son dibi. Eğer bunun altında daha düşük bir dip oluşturur, orada kapanış alırsa ve sonrasında tepki hareketi de daha yüksek bir tepe oluşturamazsa burada artık ASTS Mobile için teknikte bozulmalar, long yöndeki bozulmalar oluyor diyebiliriz. Ama şu anda bunları konuşmak için erken. Sonraki videolarda tabi bunları da değerlendiriyor olacağız.
Archer'a geçelim. Archer'da da hisse sulandırma haberiyle birlikte bir düşüş sağlanmıştı. 100 günlük ortalama şu anda Archer'ı tutuyor. Eğer burası tutmazsa aşağıda hep bahsediyorum. Şuradaki yaklaşık 9 dolardaki direnci önemli. Onun da altında 8.63'te 200 günlük ortalama var. Eğer 100 günlük ortalamadan tepki alacaksa ilk direnci 50 günlük ortalamada, o da 10.60 dolar civarı. Oranın da üstündeki kapanışlar tekrar hisseyi 11.60 ve 12.50 dolar dirençlerine taşıyabilir. Archer'ın da yanlış hatırlamıyorsam pazartesi günü kapanış sonrası bilançosu var. Tabii pre-revenue bir şirket olduğu için bilanço çok önemli değil ama ne kadar hızlı nakit yaktığı vesaire bunlara bakacağız. Guidance önemli. Guidance'ına bakacağız, neler söyleyecekler. Bunlar da Archer için önemli olacak. Zeta'ya geçelim. Zeta güzel bir bilanço açıkladı. Bilanço açıkladığı gün de yaklaşık %27 bir yükseliş sağladı. Şimdi o yükselişi biraz sindiriyor görüntüsünde. Burada belki bir miktar konsolide olup devam etmek isteyebilir. Ya da 200 günlük ortalamaya belki tekrar deyip buradan teyit almak isteyebilir. Burada 200 günlük ortalama destek olacak şekilde takip etmekte fayda var bence Zeta'yı. Yukarıdaki ilk direnci 22.80'lerde, bir sonraki direnci de 26 dolarda. Hemen değerli metallere geçelim. Daha önce şu yükselen trendi aşağıya kırdığından bahsetmiştik. Burada acaba düşüş onayı mı alıyor dedik. Eğer burada sert kırmızı bir mum 50 günlük altına doğru kapanış yaparsa short fırsatı da doğabilir dedik. Henüz böyle bir kapanış yapmadı. Ancak şu direncin de üstüne altın henüz atamadı. Burada yine her halükarda 3434-3440 dolar aralığı önemli direnci. Onun üstünde günlük kapanışlar yaparsa altın tekrar longa dönebilir. Ancak buradan sert bir mumla kırmızıya döner ve 50 günlük ortalamanın da altında kapanışlar alırsa short pozisyona da dönebilir. Gümüşe geçelim. Gümüşte de benzer bir durum söz konusu. Yükselen trendi aşağıya kırmıştı. Ancak 50 günlük ortalamadan bir tepki aldı. Şu anda o tepkiyi devam ettiriyor. Burada da 39-32 dolar civarı önemli direnci. Bunun üstünde kapanış gelmezse şu anda flat pozisyonunda. Üstünde kapanışlar gelirse longa döner pozisyon, öyle görünüyor. Ancak buradan sert bir mumla özellikle 50 günlük ortalamanın altında kapanışlar gelirse de short pozisyonlar değerlendirilebilir. Kripto paralarda hemen Bitcoin'e geçelim. Evet, burada Bitcoin flama bayrak devam etti ve şu anda da burada bir bayrak yapıyor görüntüsünde. Bugün de bu bayrak direncine çok yakın noktada şu anda görüyorsunuz seyrediyor. Henüz bir pozisyon açmaya göre bir durum görmüyorum. Ancak burası yukarı kırılır. Burada bir kapanış alır, günlük kapanış. O zaman değerlendirmeye alabilirim. Ben de bugün bu bölgedeki kapanışı izliyor olacağım. Eğer buradan geri dönerse aşağıdaki 50 günlük ortalaması olan 113.700 dolara kadar geri çekilme yapabilir. Burayı biraz daha doldurmak isteyebilir. Bugün burayı takip ediyoruz. Tabi haftalık kapanış olduğu için kriptolar için bu hafta haftalık kapanış açısından da çok önemli. Evet, Ethereum bizi ciddi anlamda tabiri caizse ihya etti, sağ olsun. Şuradaki sıkışmasından beri biliyorsunuz takip ediyorum. Buralarda hep long pozisyonları aldım. Sadece şurada bir tuzağa yakalanmıştım. Burada bir tuzaklamıştı. Burada stop olmuştum. Sonrasında tekrar şurada kırdıktan sonra tekrar long oldum ve bunları genel anlamda çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Yine şu anda bir long pozisyonum devam ediyor. Çünkü ne demiştik? Şu bölge flat bölgesi, bu bölge short bölgesi, bu bölgede long bölgesi demiştik. Long bölgesindeki kapanışı burada aldık. Ben de 3920 civarlarından yanlış hatırlamıyorsam bir pozisyon açtım şu gün. Şu anda pozisyonu taşıyorum. Burada haftalık grafiğine de bir bakmakta fayda var. Hemen haftalık grafiğimize geçelim. Gördüğünüz gibi şu 4111, yani kabaca 4100 demiştim tweetimde de, 4111 bölgesi önemli bir bölge. Haftalıkta direnç bölgesi. Haftalıkta bugün, yani bugünkü kapanış bu bölgenin üstünde gelirse ivmenin yukarı doğru artması daha mümkün olacak. Daha da kuvvetlenebilir Ethereum. O nedenle bugünkü kapanış bizler için çok çok önemli pozisyonlarımız adına. Eğer bir geri çekilme olur da bugün haftalık kapanışı 4111 üstünde yapamazsa Ethereum, ben pozisyonumdan kar alırım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine gündemi toparladık.
Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Bunlara baktık. Önemli grafik değişimleri vardı. Onları güncelledik. Onları tekrar anlattık. Upstart'ı bugün eklemiş olduk. Uber yerine çok sorulan hisselere benim de güvendiğim hisselerden biri. Ya en azından bir süre taşıyor olacağım, öyle görünüyor. Şöyle bir haftayı toplamış olduk. Öncelikle dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerden yine rica ediyorum, abone olmayı ve like'ları mutlaka eksik etmeyelim, unutmayalım. Onlar benim için hem bir motivasyon kaynağı hem de büyüyüp daha iyi içerikler yaratmamda bana faydası oluyor, emin olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.